โอเคสวัสดีบ๊อบบ๊อบต่อคณีอะไรยังมองว่าปริบิคอร์ดในขนมสับปะรดตีแปมยังหนึ่งอย่างปี exponential and logarithmic function อันกลม exponential นั่งอันกลม logarithm ฮันนี่คือจีคอนเทนต์บางอย่างที่มุ่งยังหนึ่งศึกษาตัวเลือก function and equalities ที่ปี application of exponential function ได้ยังศึกษาสำคัญคือตัวเลือก grow and decay ที่ใบคือLogarithmic and its application ហើយចុងក្រោយនោះគឺយើងតែងតែមាន practice exercise ហើយនេះគឺជា learning objective របស់យើងទី1អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវយល់ថាតើ function ហើយនឹង notation function នឹងខុសគ្នាមិនទី2 understand ពីលក្ខណៈនៃ exponential ហើយនឹង grow exponential function ទី3ចង់ឲ្យយើង solve problem ដែលក្រុមបញ្ចូលជាមួយទៅនឹង exponential grow ហើយនឹង exponential decay ហើយចុងក្រោយនោះគឺយើងត្រូវ explain តកតងទៅនឹង logarithmic expression នៅក្នុងហ្នឹងគឺចង់ឲ្យយើងសិក្សាបន្ថែមទៅលើអនុគម logarithm ទាំងសមីការទាំងការដោះស្រាយលំហាត់ហើយនឹងរូបមន្តមួយចំនួនអញ្ចឹងពាក្យថា function នៅពេលដែលយើងមានតម្លៃ x 1ត្រូវបានបញ្ចូលដើម្បីរកតម្លៃ y អញ្ចឹងតំណាក់តំណងបែបហ្នឹងគឺគេហៅថាអនុគមជាទូទៅ f នៃ x គឺជាតម្លៃនៃអនុគម f នៃ x វាអាស្រ័យទៅលើតម្លៃ x អញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងបើសិនជាតម្លៃ input x របស់យើងហ្នឹងគឺគេហៅថា domain ហើយតម្លៃ output ឬមួយក៏ come out ហ្នឹងគឺគេហៅថា range ឬមួយក៏តម្លៃ y ឬមួយក៏ f នៃ x អញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងដើម្បីបានអនុគម1គឺវាអាស្រ័យទៅលើតម្លៃ input តម្លៃ x ដែលយើងដាក់ចូលទៅអនុគម1វាចេញទៅជាអនុគមបែបម៉េចគឺវាអាស្រ័យទៅលើ input value វាអញ្ចឹងគឺអាស្រ័យទៅលើតម្លៃ x របស់វាកាលណា x កាន់តែធំធ្វើឲ្យអនុគមហ្នឹងគឺកាន់តែកើនអញ្ចឹងទៅហើយម្យ៉ាងវិញទៀតចំពោះ function notation របស់វា y គឺស្មើទៅនឹង f នៃ x ពេលខ្លះគេទៅសេអនុគមជាទៅសេជា f នៃ x ពេលខ្លះគេទៅសេជា y អញ្ចឹងគឺបានដូចគ្នា notation របស់វាឧទាហរណ៍ថា f នៃ2អញ្ចឹងមានន័យថា x គឺស្មើទៅនឹង2ហើយមួយទៀតបើសិនជាយើងចំនួន y នៅពេលដែល x ស្មើ2អញ្ចឹងគឺ y នៃ2ដូចគ្នាអញ្ចឹងចំពោះ inequalities inequality នៅក្នុងគណិតវិទ្យាគឺបង្ហាញឲ្យយើងឃើញថាបរិមាណមួយគឺវាធំជាងឬមួយក៏វាតូចជាងហើយនៅក្នុងនោះគឺយើងសិក្សាទៅលើ4ករណីដូចអ្នកនរគ្នាបានឃើញអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងនោះយើងសិក្សា4ករណីដូចអ្នកនរគ្នាបានឃើញអញ្ចឹង a តូចជាង b a ធំជាង b a តូចជាងឬមួយក៏ស្មើ b ហើយនឹង a ធំជាងឬស្មើ b បើយើងសិក្សាទៅលើ compound inequality វិញអញ្ចឹងពាក្យថា compound គឺយើង combine បញ្ចូលគ្នាឧទាហរណ៍ថាពេលខ្លះយើងធ្វើការជាមួយទៅនឹងសំណុំលេខ1ដែលវាស្ថិតនៅចន្លោះពីតម្លៃលេខ1ទៅតម្លៃលេខ1ទៀតឧទាហរណ៍យើងចង់រកលេខដែលស្ថិតនៅចន្លោះពី0ទៅ10អញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺអាលក្ខណៈបែបហ្នឹងគេហៅថា compound inequality ឧទាហរណ៍នោះដូចដែលយើងបានដូចអ្នកគ្រូបានដាក់នៅលើក្តារខៀនអញ្ចឹង0តូចជាង x តែ x តូចជាង10អញ្ចឹងអាចន្លោះពីធំចន្លោះពី0ទៅ10ហ្នឹងវាគឺជា compound inequality ឧទាហរណ៍មួយទៀតគេឲ្យយើងគូក្រាហ៍ដែល x ធំជាង0ប៉ុន្តែតូចជាង10អញ្ចឹងនេះដូចដែលអ្នកគ្រូបានបង្ហាញអញ្ចឹងធំជាង0តែតូចជាង10អញ្ចឹងតម្លៃរបស់វាគឺយើងយកនៅលើ0ដែរប៉ុន្តែ0ហើយនឹង10ហ្នឹងគឺយើងអត់យកទេបើសិនជាយើង compare ទៅនឹងលក្ខណៈមួយទៀតតែមានមូលមូលនៅសងខាងពីលើ0ហើយនឹង10ហ្នឹងអាហ្នឹងបានន័យថាហើយតម្លៃលេខដែលមួយទៀតហ្នឹងដែលមានមូលមូលនៅសងខាង0ហើយនឹង10ហ្នឹងគឺវាមានន័យថា x ធំជាងឬស្មើ0ប៉ុន្តែវាតូចជាងឬស្មើ10បានន័យថាយើងយក10ក៏យក0ក៏យកដែរកន្លែងហ្នឹងហើយចំពោះ exponential function អនុគម exponential គឺជាអនុគមទាំងឡាយណាដែលវាមានរៀង f នៃ x ស្មើទៅនឹង a ស្វាយគុណ x ដែល a ធំជាង0ហើយនឹង a ត្រូវតែខុសពី1ឬមួយក៏មួយទៀតក៏យើងអាចទៅសេបានជា y ស្មើ a ស្វាយគុណ x បានណាអញ្ចឹងយើងចំណាំថាវាអត់មានលក្ខខណ្ឌណាមួយដែល
đồng lấy để ai pra sầm rập ếch bà này chân nơi về nắng cứ cái tha bờ sân chia đồng lấy lên tầng ọt nắng domain tầng ọt cứ viết thật viết trời tại thật nơi không real number chấm pu anh ở công exponential cứ viết thay two basic tí muối á thông trường số hình tay về tôi trường mùi chân graph phía cứ viết miên one basic shape đại a nó cứ thông trường mùi hai graph mùi tiết bờ sân chia nông cạn này a thông chuyển muối chân cư dương chập đang bị phía từ lờ a graph mùi lần hai nơi không đi phong đá tệ tôn tình năng ca cu graph này anh cùng exponential ưu tiêu hoa muối cái ao dương cu graph tại này anh cùng f này x mà tình năng bay sẽ còn ít chân đầm bay cu graph bán lúc ra tại nạn bằng ạc ní ao đầm lại lệch hoặc đầm lại x nâng đầm lại y kết sân chân bờ sân chỉ dương ao đầm lại x cứ dọc pi đọ pi đọ muối sôn muối pi chân dương dọc x mà tình năng đọ pi tại chỉ độ châu không ăn được cúng nhưng bàn f này đọ pi mà tình năng bay sẽ còn đọ pi chân vi mà tình năng muối phe bầm buồn chân được pi là x mà đọ pi y kết mà muối phe bầm buồn năng dương chỉ độ hô hai và to là hô mà u từ hô the đầm lại sôn f này sôn mà tình năng bay sẽ còn sôn chân muối chấm đun sẽ còn sôn mà muối chúng mình đây thay là bây giờ x mà sôn y kết mà mùi hay khi nông cạn này mùi tiết ủi tựa hò f này x chân x bởi dân mà p chân f này p cứ mà tên nâng bây giờ còn p mà buồn chân x mà p cứ y kết mà buồn và tôi bây giờ ao đồng lại lệch chôn hơi chân nơi khi nông cứ dân bàn đồng lại lệch này x nâng y kết gì chân dọc đồng lại x nâng y kết như mùi này mùi từ flot nâng lơ graph này đôi đề này của bạn bằng hàng chấn cư dân flat via mùi mùi tới và tỏa máu cư dân vô chùm nội tầng ổn nó chụp khí vi bằng cách bạn để chia sai cao mùi chấn ảnh nó cư chia vị thi sát nực nông cá sun graph đại dương bàn bị tên hình này này đồng lại x nâng đồng lại y hay chùm pua exponential function đại miên negative exponent anh nội cung exponential đại miên goal bảo vía cư ạ với chùm miền chấn nội nông rô bồ môn f này x mà tên hình a sẽ còn x cư dương sau là một thang á cư thông trường sồn bằng ta nơi xua thang ta miên ấy cả láng bờ sân chìa a à, nâng cư vi tô trường sồn vậy chân graph bảo vía f này x cư sma tình năng á sẽ phải còn đỏ ịch chân mẹn rưu mùi cò bài mệnh chân này đôi đề dựng bàn bằng hàng chân f này x sma tình năng á sẽ phải còn đỏ ịch chân cư vi sma tình năng muối nửa lỡ á sẽ phải còn ịch rưu mùi cò sma muối nửa lỡ á sẽ phải còn ịch đời xa tại a thông trường muối chấn nôm ao muối lửa á cò vía trâu tại vì thật nơi không proper fraction chấn cư muối lửa á nâng khai tới chia vì thật nơi đầm lại muối đã thật nơi trình lọt sốn hay nâng mùi chấn bởi xanh chị a thông trường muối anh cùng nâng cư f này x mà a sẽ còn ít nâng nâng chia anh cùng exponential decay chấn anh nâng vi cư chia concept muối đại nhận ở khnì cua tại dốn chạm từ của ấy nó không exponential grow hay năng exponential decay cái dân thời sọc xa đôi kia chân chậm pua anh cùng đầm lại để f này x mà a sẽ còn độ ấy nâng vì kêu chị anh cùng expo decay exponential decay chậm pua exponential grow hay năng decay cái này nè cái thay money population grow with time chậm nuốt cứ việc thời ban cao lắm à sai từ lời để giả bền chân chúng nuốn cana vì thoi chốt nửa lời dạ về muối cứ bàn này thè vì trôi tới không lẽ cả nè exponential decay chẳng ưu tiêu ho bà phân chia chúng nuốn nâng muối thật bàn thoi chốt nửa không lời dạ về muối exponential growing cứ dân sắp xa từ lời chúng nuốn tiền lại ná đà vì cần chân nơi không nâng cư dân tiên bàn rút một muối bay này tế mà tình năng bê sổ ớ phải cốn ca tệ đại bê sổ viên cư chia chùm nuôn đám hai cá viên cư chia ạch ra này ca cán grow rate đó nè hai tế cư chia rỉa bê hai bay này tế cư chia size of population at any time chân tử chân ảnh năng viên dân trong rột chùm nuôn population rưu mùi có chùm nuôn ấy mùi nên nó cứ dân tàn bài P này tệ chân rút bộ môn P tế mà tự nâng P sở rố ớ sẽ con ca tệ cứ việc đầm nàng ở exponential growth bởi xanh chỉ ca thông trường số hoi bởi xanh chỉ ca tô trường số vì cứ chỉ exponential decay
Chompua population đè vi double. Nơi cái này này kê práp tha vi miên chumnuon ma population ma chumnuon đè vi repeatedly double. Chớng nơi knong nưng repeatedly double rư muoy co repeatedly decrease by half. Chị tu tới vi ao rup mun p ni te ma p 0 ko nung 2 svai kon ka te. Lẹ khan cái này này cứ đôi khi bờ sân chỉ ca thông chừng sốn cứ model nên cứ việc bằng hai nhóm pi describe từ lơ exponential grow đại viên đập đập bò đập liền nè còn ta bờ sân chỉ ca tôi chừng sốn cứ việc pi bò đàn đi nhóm pi exponential decay đại viên thẹn chọn nè chứ ngành nó cứ chia tên này mũi rồi mũi cò chia vây mũi đại dương thở chấm tha ta là không lẽ khăn bà sân chia kịp ạch bà thao vì increase ta cứ kịp bà về tha double rưu mùi có decrease by half chân xu tha ta dân thử rộng đặc biệt mạch cái này ní bà dân mơ từ lơ ca thơ chùm này này self đại viết phơ self division đó nè chân xe mùi viết phơ self division bàn từ chia cao sĩ ca bịp xanh thiệt hay cao sĩ ca bịp xanh thiệt nâng viết phơ self division chúng việc bắt bạn để chia cao sẽ cả buồn chúng cao sẽ cả buồn nâng cư viết first self division tiếp địa bàn cao sẽ cả phẩm bảy hay cao sẽ cả phẩm bảy nâng cư viết nâng first self division và to tiệt chúng ảnh nâng viết cư bằng hai nhóm pi population đã double cư viết double là hồn pi môi từ pi từ bốn pi bốn tới bảy pi bảy từ double môi hai chấm pua logarithm vẫn nâng pi để dương sắc xa từ lơ logarithm để miền cô đáp chúng exponential này cô đáp cư chập đam thời ban dọc một sọc xa được nông nâng phong đại ưu tiêu hoa thè lô kỳ cổ đọc nơi mà mờn chẳng cứ viết mà tài năng buồn để xa ấy lô kỳ cổ đọc nơi mà mớn nhưng ai tự xe ban thè lô cổ đọc này đọc phải còn buồn chẳng lô cổ đọc này đọc cứ viết mà mùi chẳng đồng lại thôi ở viết mà buồn cái này nế dân tiên ban lô cổ môn mũi chỉ tu tới đại dân sọc xa từ lưu lô kỳ cổ đọc cứ y kỳ rách mà tài năng lô cổ đọc này ấy. Bà sân chỉ dưỡng chọn tiền rộng x chẳng cư x mà tự đồng đọc phải côn y kỳ rạch. Ưu tiêu hoa mũi kẻ ao dưỡng kẻ nghĩa đồng lại y kỳ rạch này lô cổ đọc này mà rồi. Chẳng nghe ọc nha bà hai chị ọc bà thế lô cổ đọc này mà rồi. Nhưng ai đã xây bàn thang lô cổ đọc này đọc phải côn pì chẳng cư x mà tự đồng pì. Anh ấy cứ chia lẹ khăn lẹ khả nạ mà chồng nuôn rộng bò lô kỳ rít lẽ cả nã bảo viết đội rùa môn chẳng hạn á chân dương chi dương mơ rùa môn từng ở nắng cứ dương do tập trà nơi khnông mê điên ngồi nằng chân lẽ khan bảo viết tim muối lô cột đập này ít thông chừng sốn cái nào bờ sân chỉ ít thông chừng mùi lô cột đập này ít tôi chừng sốn cái nào bờ sân chỉ ít thông chừng sốn bàn tay viết tôi chừng mùi hay lô cột đập này muối cứ mà sồn lô hoa cốn mà từ nắng lô hoa bố lô hoa trái mà từ nắng lô hoa đỏ chân mùi tiết bà thân chỉ đỏ lô cổ đọc này à chân vì sma thì nâng lô cổ đọc này à sẽ còn đỏ mùi rưu mùi có lô cổ đọc này mùi nâng lửa à hai bà thân chỉ vì chia phải con vĩnh lô cổ đọc này à sẽ còn é chân ai ta sẽ bàn thà é vì sma thì nâng é lô cổ đọc này à hai mùi tiết dân thời trăm thà lô cổ rít vì ọt miên cô bảo vĩa cực áp với trầm miên này chân cứ vì dân thật đăng đá nó cùng ao chơi tập thể chơi tập đạn máu nó trên logarit cô lão với chồng miền ấy nó đăng ta ở trời hay chồng pua logarit phong đá cứ cái giờ tập rạp rạp nơi cái lại nè tim muối để tôn từ nằng absorbent and transmittent chân transmittent cứ rạp dương ẩm pi chồng luôn bả rẻ mán nơi bình lưới để vi a triệt trôi từ khung số lịch sống mùi hay việc sử dụng biệt trạch từ nâng absorbent vĩnh cứ prap dương ẩm pi bạc rạm ảnh phần lứ đã việc sử dụng bàn chân nơi khăn nâng bà sân chia cầm hạp dương sạc xa vị trang dân dô chùm nơi nâng cư dương sạc xa nơi khăn tìm bị sao chân cả nà cầm hạp cái ưu thô kia miên cầm hạp nơi xô lì xông muối rồi hơi cái dọc phần lứ bàn chồn chân cả nà cầm hạp bảo viên canh tạc hạp chân phần lứ chốt ban canh tạc tạch cả nà cầm hạp bảo viên ớt sơ khạp chúng bình lưu để dân bàn chỗ nó cứ việc chọn cắt bàn lớn hay bàn canh để tràn chúng bà rà màn bình lưu để vì bàn chỗ để dân đừng thở sắc xa nó cứ intensity of light before để dân tăng là y sổ hay nâng intensity of light after chúng cái này nó xua tha ta bà rà màn để dân dọc bình lưu một bàn chỗ trong sổ lịch mùi nó bà rà màn bình lưu từ 4 mà ta nâng bà màn hay chọn cắt sổ lịch hai ta ăn tăng sự tê này bình lưu vì sao bà màn
chắc là nâng cư dương sắc xa bạp nâng hay mò bạc thèm tiết cư dương nâng riêng nâng nông thân nâng ngay nè ọc ní ọc quân trán chắc nè khu kết thè pre-record video nâng nông session nâng cư miên tập bằng nâng tì.